Ntate re a o amohela le wena o seng ha ka jeno. Ntate ke leboha haholo ngwaneso ditabeng tsena tse boimanyana tsena tse hlahileng. Eya ntate. O bua nnete ntate, nna ehlile motho yona o bitswang Disu ha ke mo tsebe. Eya ntate. Ke ile ka mo bona ha nngwe feela sebokeng sa DC se ne se le Bafeteng moo. Ke qala ho mo bona a hlisetswa ke morana wa sehlooho hodima kalana jwale a kgelekeng ke ba ke bona morwetsana Mahadi a thenthesetsa pela hae moo. Eya ntate. E ne la ke qala ho mo bona le ke qetela ho ba bona le yena o se Mahadi ne ke qetela ho mo bona hona mohlang ono ko ha se batho o ke neng ka ba supa ke kopana le bona. Eya ntate. Athe mme Mahadi yana ha ke mo tsebe ho hang le ka modumo wa lentswe la hae fela a se motho ke mo tsebang. Eya ntate. Empa monna ena Disua ke ile ka mo tseba ke mo tsebiswa ke moshana ne ke tsamaya le yena wa motloko a bitswa Mosuwe tjena jwale a mmamedisa mmino wa hae ka koloing ka utlwa e le mmino o monate. Ke rata taba hore le ha e ne le motho a buang ditaba tse thata o ne a sena mahlapa ditabeng tsa hae ya ba yona taba e nthabisang mmino wa hae. Eya ntate. Empa jwale ha ke mamela mmino wa hae e fumana hore motho ona o bina a kopanetse pina le Morena Lekase la ba fungwana Thakane kgaitsedi ya ngwananyana Dimakatso. Jwale ha ke kopana le Morena Lekase re qoqa ebe ke a tseba hore a motho enwa hantlentle ke mora hae yena mminong. Eya ntate. Le ditabeng tseno tsa bolofa. Nakong ena a seng a hlokahala ka yona ke nako eo se mo tumile hore batho ke nana ho thekeng batho ba bana ba O makgoboshe eya ntate. e so tumile hore batho ke makgomoshe. Eya ntate. Empa o qadile le lelofa a dula tikwe maokeng mono a dula le Ntate Lekase le banna ba bagolo ba lekana le Ntate Lekase le ba bagolo ho yena le ba banyane. Ntate Lekase o ba a re ho nna fela wa tseba motho enwa lekgolokwe ha a fihla mono a le monyannyane ne ke sa mo bone le ho bona hona motho enwa ntle o ya ka yena. Athe motho enwa o kubutile ntho e kgolo ka sefubeng sa hae ka moo. Eya ntate. Jwale le ha a bolela mesebetsi eno ya bona ya naheng moo le bophelong bo ba bona ho fihlela a tlo fihla mminong mona. Mme mminong mona ha hona motho ya nweleng Morena Lekase ho feta kgopolo. Bana ba bang ba ntse ba nkile taba tsa hae mona le mane, empa kgopolo yena atjhe ke Lekase a e ja a tsoha ntate. Eya ntate. Batho ba ke ba tshwana hantle se di sheleng a ke re ntate se di botsa Ho jwalo ntate. eya ntate fela ena he yena atjhe mona leshala le tswetse leshala ntate. Eya ntate. Eya ntate ke gona Ntate Lekase jwale ka nnete motho wa pele o motho o neng o re o behe ditaba ho yena ke yena Mohlakwana eno Morena Lekase. Eya ntate. Jwale Basotho bona ke ba hopotse le ha re bathe le ha re tshwara fela monna o etsa ntho no sontso di boga e tla etsahala a ke Ho jwalo ntate. a ke re wa mo utlwa moshane o ha dina o qala ka e mong motswalle wa ka Rantsho. Eya ntate. Rantsho le yena ne ntse le motswalle wa ka ngwana Rampipi ne ntse le motswalle wa ka le yena motho eno. Eya ntate. Mme e ileng ya ga ha a shwa lefu le ntseng le tshwana le lena ya ba batho ba batla ho lla ba ithela ka meokgo. Ya ba ho kena monna a bitswang Kguduwe a fedisa batho.
o ba tshedisa ka mantswe a reng ela batho ti lang le thole gantsho e ne e le lelofa setopo sa lelofa ha se llelwe Eya ntate. o kgopolo a tjhong jwale Eya ntate. jwale yena ha a shwele e ne ntse e le lelofa le yena na go tshwanela re lle na ntle le haeba motho a kare e ne se lelofa Eya ntate. e ne se le jwale motho a re ke gona e ne se e le eng Eya ntate. gobane pineng ya hae o ke a hlae a re o ile a fihla kerekeng ena ya hae sepostola a go wa inehela ya re ha a matha lethoba a bona monna a tla mo setse morago ka sekele ya ba o sa tswa monyana o na le yona borutine eo O jwalo ntate. gobane o jaeleo o na sa apara mose e se mosadi a itlama ka mohala thekeng jwale a potapota a ne re tla gae ka nnete wa utlwa go yone e tla go sa tswile ka mana Eya ntate. jwale nna ha ke tsebe a kila ka a iphatlalatsa e se lelofa Eya ntate. a he ntate ya bokgomosha yona ha ke tsebe ehlile a ke re kutlwe ke utlwisisa na ke ntho e ne bitswang bokgomosha ena Eya ntate. a he ntate empaneng lelofa ntate e bang ke lelofa kapa e ne se le lekgomosha e ne boetse e le monna e le motswadi ntate Eya ntate. mme o siya mohlolohadi jwale mme mmamahadi o siya kgutsanyana ausi mahadi ke a kgola le baena ba hae ha ke tsebe ke itsebela ausi mahadi fela ha ke tsebe ba bang Eya ntate. o siya bahabo bo kgono bo rakgadi bo mmangwane bo malome batho bao he ke bona jwale bao re salang le bona bo ka nnang wa tloa fumana hore ehlile ba ne ba ja letsohong la hae mme ha e le mona seatla se sa fupare se sa fuparolloe se le jwalo fela o sontse o bona gore bophelo bo tla ba boimanyana ke re jwale ntate O jwalo ntate. tsatsi le ka nna la tjhabela ka tlung Eya ntate. re ba tshedisa ntlheng eno e seng ya setopo e reng ha o bona setopo jwale ebe o ntswa ngwana ka wa hlokahale kwana setloholo sa ka se hlokahale bokgwasa kwana se bolawa ke ba bang ka ditaba tsa bona tsa bahlankana tse sa laolwang ke rona ka hara lelapa ka mona ebile lefu la hae le nkga matsohong a bana babo Eya ntate. e mong wa bana babo ha a fana ka mathiso hobane mono bokgwasa re ha ile ra le leloko re le lelapa e seng leloko re lelapa Eya ntate. ha ile ra le lelapa fela mono o ne a re monenwa o shwele lefu le letle o shwele lefu la banna ngwane motona ke kabelwa manong lefu la ngwane motona le ka thoko go tsela o na tjhualo mojaneng e le motjhana ka eno a tjhong jalo Eya ntate. ha ka taba ke go re nna monna ho jalo hle kgaitsedi ya mme o na ba mpitse maolo ba mpitse kgaitsedi ya mme Eya ntate. o jalo kgaitsedi ya mme ke Sesotho re tla se etsa jwang mo kgaitsedi ngwane motona ke kabelwa manong o fela tsela o fela hole kwana ntate topo sa hae se bua ke ne ka ja o ka ba o ka nnete kgaitsedi ya eo re bonang topo sa hae re ilo se tjhekela Eya ntate. tja re je nama taba di fedile He bana. wa tseba ba taba di fedile ha ona motho a ntseng a lla mono ha tshwane eno a ka bitswang tlhaka ya qeta ho tjhoba Eya ntate. eya ntate jwale ke re monna enwa kgopolo e sa tsebeng le seboko sa hae ke enwa le yena o tjho jwalo ka lefu la gantsho
a tshedisa lelapa la gantsho mme ha bo gantsho le metswalle kaofela o gantsho ne le lofa banna lan le thole le mopate taba di fedile ntate mme ba ile ba etsa ba bo gantsho jale ba bo kgopolo le metswalle hae ntata e le kasi bona ba re a ba le ba itlhakola ke jale ba shebana le hore na ba setseng ba neng ba ja letsohong la hae ba phela jwang ntate ona le moshanyana mo kwena mona wa haletsiye wa kwana ha bohlephe kwa o ipitsa Mahmoud ntate o ditetswana nyana tje o se bitinyana se kang sa motho e mong tjena ona lo a qeta o bua hore ke nna ntate ke nna ela Mahmoudi ke nna eo monna a se polelonyana e kgutshwanyane hakalo e na le taba tse ngata ka nqane e re kgale le mpatla le mphumana etsa ntho e ne ntse le bua eno ha ke dikeletse ntate ke nna o nga taba tseno o sa buile moshane eno wa Mokwena wa tsana o itseng ntate o re pina ena ya monna enwa e bitswang Mammang mona dithekisong tsa marangrang e se e pholladitse se tsamaya ka 170 ke a kgola ha ke ne ke bala moo ntate jwale ka mane ka kgetsing e se entse bohashananyana bo itseng ya ba Mokwena eno ka taba eno ya kgothatsa eno bontate le bona ntate a kgelang ka mono ka marangrang he palo eo e nketsehe ho feta moo Mahadi le mahadi ba tle ba lle e re ha ba thola ba fumane bohobe bo le teng ntate ka pitseng ba ntate fumane phushwana e le teng ba nne ba fae bashe o utlwa a sa bua jwalo ka motho elwa o no mo utlwe fela o le tseka kwa o buile jwalo ka ena ntate le nna ke a ba etsisa he ntate ha ke qetela ditaba tsa ka ha eba o sa mpotse hore ke mona ngwana Hlakane o qeta ho sibolla pina e nngwe ya hae maneng a thisa a gantsho o na le pina e ne o wetseng o eletsitseng e reng yona eno yo qetang ho eletsa ntate stopo sa lelo fa se lere yona ena ha e rekwe ntate ka maranga ntate ha e rekwe eletswe jwale ho kukukukumoe ka mane Mahadi a lle e re ha thola a fumane ntho a e sokang ntate ntate e utlwahetse ntate jale ya ho qetela Mahadi o sa ba lebello hore Mahadi o tla ntsha ka kgitsing batho bana ba ntseng ba lla ba re lahletswe ke motho ena ebe bona ba re ka nkgomo ne le kese batho ntate batho bana ha ba ntse ba mollisa tjena ba habile hore Mahadi a o ka kgomo tse ngata ba tlo ja nama moo Mahadi a ka ba etsa nteng ntate ne ena e teng yena hla e katela ba etele ka mokoting ntate a bona le ntlwana ya mokoti a e faseretse ka plastiki a e kenye ka mane ka nyo ka ntlwaneng ka mane a e pate ka teng o tla e ntsha mohlang ho gotsweng thapo ntate mona ba tla o tla ngwatha mo batho bano ha motho a shwetse wa go go mathapo a ga go mathapo a ga setopo sa nyeo se nang le tjhelete se ya tsekwa ke mo utlwe ntate mathapo o setopo sa motho ya shwang a siya letho se di kgathatso
eya ntate jale wa tla ba enella ngwaneno wa motho eno mama hadimo jale ha ba qeta ho di ja ntho tseno tsa hae ba botse ba mo siya ba le mo ba ana nyetse ke le babela monna eya ntate mpa ene se le ba ntho ena ona sebetsa ntate lo fa lena ne le sebetsa lena eya ntate eya ntate jale ha e pa le metswalle ena ha e ba ntse ba ho ka nnete go utlwile bohloko he go utlwe ha ba tlishe tjhelete ha ba tshele ntate batho bane ba mmuso bane be ba mo nkile ba mo hlomme thupeng mane ba ntse ba re ho binwa eng ha ba bang bane le ho bina ha ba tle re tla re bona ho hle bane ba mo rata eya ntate ho ka ba etswa ntho ana thabatseka ana motho ana a thabatseka ana ke o ka thabatseka mo re tla gopola motse ntate motho ana dipolotiki ya eya ntate ha ba tle ba nkile le ka se ba hle ba le behe mona ha ba e mosha ga e ba lefe ha ba e mola teng go mo tle ba di behe mona ha ba nke go lwa le sela la thapo e ba go lwa thapo mo ba tle ba di behe mona eya ntate ena ya ho ana le ona se ka ba ntsha letho o tsalle bana eya ntate ka nnete ke polelo ya ka ntate hodima ngwane eno a o eso ntate eo ke neng ke mo rata ke sa mo tsebe eya ntate ke mo ratela hore mmino wa hae o ne o sena ditlhapa ke yona ntho e ileng ya nthatisa yena o na bua mantswe a boima fela a senang ditlhapa jalo ka ntate a ele ka sefela eya ntate mme ke leboha moshanyana eno a bitswang mosui eno a na itse hore ke tsebe mmino wa motho ena ntate ha ebe ke buile hle Mokwena ka nnete hlomphe mohlophise moholo di utlwahetse ntate re leboha haholo a he morena